Payment sangkan tei payment ba 10 दिन waisa 8 दिन waisa rok phai phai abak kisa tei hamja rok mang phai ta tuna ओंखाय kota tini emere phai jena tei rena go sei thanga khna ni simi available tei manang kaukda jadi na tei re phalia ni judi tei phai yang khai jeng andron phai ta bo hai andolon khai nama kas na ta gorok tei khanan bisingon khai khna sok phai yang khai khai ta khanan khai nai नोंनि फेमिलि रक बोसोर का Sini do family khai 26 poribar dong. 26 poribar na joto da aro timaya joto maya kana rok koi din por kana ono tei phai Jono tei phai mang khai 10 दिन por lo 15 दिन por lo kraya tak to belai kutung season tabu poba ke soli tong जों abo haino 3 दिन waisa rok tei ma tu kui to ta ओंखाय मिया rok se teng tei se ma tu kuya kho tei tu ya khai sak sak khai ma tong krai ta sumoyo borong ni phai khai me kun mai jarok ta ri phai khai khai tei kering bai teng tei ma tu ya haino ma thu ya kun ya suai ya tong bai am hai rak ta tini mana bo parak la tin bo bodwa bolok है bolok borok be ba belbari na nini bumung ke ai bu khai chron la kiri